ngasi video sisu manifestation tawbagi video ne manifest se kamaina tawgadabno hai matamda ngasi gisina money manifestation paisa manifest tawse ko paisa manifest tawbase kai gino hai matamda akhoi gi lakadaba paisa gumba leiraga su hek pallaga leiba gumba haidi block leiba hai tare ko lambi da block gumba leiraga di adu do khoina manifest tawbibo ani da kamaina tawgadage hai matam se da yam lai ko ngasi gi di phammaga khollaga yam koina matam mangan bagi keno su oiroi aduduna haidi si se akoina code sinaraga hai tare ko switch code kaina ga khal leiri ko haidi angel number hai tare samna haraga di adu sigi angel number se use to biraga akoina manifest to gadam ne ba adu angel number se kai no hai matam se da haidi number se kaya no hai matam da 520 aduga 741 ko 520 kama ama khatang thambiro ko aduga 741 ko aduga si se e ra matung da haidi circle konjan biyo ko sise adu e basina kadai de e gadamno hai matam da haidi somgi hakchangi keno da hai tar ko haidi oirom thangba side te ibi gadam ne haidi khutta gumba ibi ra se ko khutta haidi phi manung da dum leijagi na ba hai tar haidi quarter sleeve gumba kai gumba se kan litlaga di natraga haidi full shirt gumba litlaga su ko haidi khut puritu gi manung da gumba ibi ba aduga akoina sum marak da su ngasai haidi 520 741 se iraga lebni akoina dum sonbiro se ko 520 adana solaga se ko adu si se kamaina tawgadabno hai matam sida ko at least 21 days kumba kaino tawbiyo mutlaga so dum ngasi igre na ko ball pen jina hayeng akoina irujaba ko pada do amu hadi ko khini ko pa do dum mathangi numit kumba dum ibiba hai tare ko sigi practice 21 days tawbiyo ko 21 se do amu lucky number ne ko hadi apha pesang sa dagi kaino piyo matam da hadi 21 aina mamang da su hai kaino da akoina chengumba happa kaino tawba matam da hai tare ko kaino gi do akoina back ta hap khibado cheng maru keno taraga 21 se lucky oe number se aduna 21 use to bi bai ko ado sida leire akoi gi ngasi gi money manifestation gi keno se ko haidi video macha ma sem ba na sida leire aduga kenom tang ai sing dojage ko haidi engon da message kumba kai gumba thara ka da maru phawon biyo maru phawon bagi technique kemta leite ko haidi koina paisa manifest to bodu da ngasai gi angang ngasai gi ai gi video follow to ba mi duna paisa nung sa manifest to matam du da haidi luckily maru kumba phawro pa khopa adu da ne ko thawina particular oina hari maru phawbagi technique ana kem nate khoina manifestation tawraga di paisa manifest tawba ama manifest lakadabagi lambi do leraga di thuna khoida yorok pa wane ba sije kem nate ba duna hari hetta keno ma tawraga maru phawni haiba lekte ko adu khatang change to biyo ko mindset se mayam ge adu khoina manifestation di tawre manifestation tawraga nomba masu yamna darkar oi ko thaba inghang nomba si masu hard work plus manifestation ko adu dani ko life to success oi gadabase aduna mayam hotna basu lepi gano aduga lining basu lepi gano soidana mongol oigani ko thank you